Horas jala shalom madihita saluhupna akadongan sapursiaon di bagasan Yesus Kristus tuhatai naeng tanghonot tamamu sehatani debata di bagasan tikion jumolo mahita martanyang debatana marhabangsa di banua gijang jonok doho diakan nama jo guarmu nuaeng rohami tuho adi Tuhan madok moliate disudi aka padongan yomu di tonga-tonga ni bulu nami jala Tuhan yang tangonon nami mahatam marsaringar mai di tonga-tonga ni bulu nami jala radi mahami Tuhan lau mangulahoni sesama Tuhan dosa pangasion nami olah mengasahon Yesus Kristus martanya kami tuho amin. Hatani debata dihita di bagasan tikion nanaing sitang honota imana tersurat sian buku pangukapon bidu 4 ayat 2 sahat tuai 10 sada songonon ma didok disi adong diganu perngulu naopati onom habok kabong nabi namar mata do nasida humaliang dohot di bagasan dang maradian nasida aria dohot borngin madok nabadia do Tuhan debata si gonggom saluhuna naung adokian si parngolui nanaing roh di sidi leon aka parngului hasangapo dota muliau dota molateo tuibana nahudul di habangsai na mangulu ro di saling-lilingna jaloma manukap situa na 20 opati di jolo ni nahudul di habangsai di soba ma parngolu si saling-liling nai di piakom ma tupal na sida tujolo ni habangsai hut madidok ale Tuhan di bata nami na tamado ho majalo hasangapo do tamuliaun do tagugoon ay dito pahodo saluhuna hinorhon ni lomo ni rohamdo ubain menjadi akai jala tartopa olak nido sahana topi ni hata ni di bataon marede mahamu di jahuba amangi nang hahangi nang pinaribot heado rasai taparrohahon dia kaparpunguan ni huriat tabi dang pola haru giot rohani nadiba marede manang boy dohonon marlebani roha do mangedehon edei tiki marede lau mamuji pasangapu Jehovah jala say adong dope na olo lalak makatahatai tiki nunga dipuka paredeon manang lalak deba marmiapon hempon na di tiki marede duhot dia kana asing jala boy madohonon say songon naso mararga paredeoni di deba akka halak nuang akadongan sapursiaun di bagasan Yesus Kristus tuhatai idaot tama di buku pangukaponot taringot tutopi di hatani Tuhanon alai adora sotu sido pe hahonaan ni hatorangan ni hatani Tuhanon molo buku pangukaponon oma pangukapon ni Yesus Kristus nani lehon ni debatatu ibana asa patuduhoronna tuakana posona nanaing masa tibu ditongos do pangukaponon marhite sia suru-suruanna tuna posona ima si Yohanes lapatan na sada pamerengom maon manang penglihatan di si Yohanes dibahin debata takas doi boy tabering di bidu 4 hataridaan ni deba sian akka naong binereng nai huhu dison maboy taparrohahon taringot narikok do mangedehon hasangapon di debata ama jala dison maboy parrohonot pamerengon ni si Yohanes taringot tunaneng masa dung salpu aka arion akadongan sapursiaon hati-hai di bagasan pamerengon na dibereng si Yohanes do ukap sada pitu di banua gijang dibereng ibana mama kuling suara songo suara ni sarune manang sangkakala madok nakok mahotuson asa hupatuduho tuho naneng masa dung salpu aka arion jadi tiki mamitor di bagasat tor di dosi Yohanes jala dibereng ibana adong habangsa sada di banua gijang jala adong do nama kuduli habangsai di hati dako si Yohanes do ia nama kuduli habangsai songon mata itan jaspis do sardio do idau rupana dihaliangi halibutongan do habangsai na songon mata itan samara rupana amang inang hahangki nang pinaribot
nanidok na disi ima Tuhan debatado. Na mangihut didok si Yohanes muse di humaliang ni habangsai adong do 24 tawangsa. Juguhan ni 24 situa. Aka parabit na saksak jala martupal sere di ulu nasida. Naruar do sia kabangsai aka hilap do suara na mardorom-dorom do ronggur. Galak do pitu perpalituan api di jolo ni habangsai. Imana pitu todi ni debata. Di jolo ni habangsai adong masongon laut sorminan. Sumantu kristal mananggalas. Jala di persitongaan ni habangsai duhot humalia kabangsai adong maopat parngolu. Akka namar mata torop di jolo nang dipudi. Ia parngolu parjolo sumado tu singa. Ia parngolu paduahon sumat tu jongki. Ia napatuluhon marbohi songon jolma. Ia napaopaton sumat tu pidong raja wali na habang. Akadongan sapor siaon ihu ni imuse pamerengon nai sahat matu ayat walu songot turpu ni hatani Tuhan dihita di bagasan tikion. Dido adong diganuk parngulu na upati onom habok kabong nabi. Namar mata do nasida humaliang do di bagasan. Dang maradian nasida aria dohot borngin madok nabadia do Tuhan debata si gonggom saluhuna. Naung adokian si parngului nanengro. Disi dilehon aka parngului hasangapo do tamuliao do tamolateo tuibana. Nahudul di habangsai. Na mangolu ro di saling liling na jaloma manukap situa na 20 pati di jolo ni nahudul di habangsai. Di soba ma parngolu si saling liling nai. Di piakon matupal na sida tu jolo ni habangsai hut madidok. Ale Tuhan di mata nami. Na tamado ho majalo hasangapo do tamuliao do tagugoon ay dito pahodo saluhutna. Hinorhon ni lomo ni rohamdo ubay majadi akai jala tartopa. Lapatan na disi dilehon aka parangului hasangapon hamuliaun do tamolate utu di bata ama jala jalo mamanukap do tong aka situa na 20 opati di jolo ni nahudul di habangsai manoba ibana jala di piako do tupal nasida tu jolo ni habangsai di tiki dilehon aka parangului hasangapon do tamuliau do tamuliateon tu Tuhan di bata. Lapatan na holat di batas diri lo na patut mandapo hasangapon hamuliaon dohot hamuliateon. Akadongan sapor siaw sada narikot si parohonot na siya pamerengon ni si Yohanes si imarap do na si dalau pasangapot Tuhan debata di benua gijang. Saya totong do di pasangak debata amai di benua gijang. Dang masohot na sida mangulahoni. Dang maradian na sida aria dok borngi madok nabadia doho Tuhan dewata si gonggom saluhutna. Omma naboy tatu si sada ulaw na masa di benua gijangi. Adora sosahat do pehita tu sinunga di leo dewata tu hita gobaran songon patujolo ni pangatu siota taringot na masa di benua gijangi. Rikot do HP ulaw marede mamuji pasangapot Tuhan dewata. Akadongan sapor siaw di portibiodo pehita alai nangpe di portibiodo pe persidoho do hita mengulaho songon ulaw ni aka per disurgui pasangapon debata ama. Alani tarik koti ma tahaburjuhom ma ulaon mangedehon sangap di debata. Alani molo marit dehita ikut di bagasan persitutuom ma. Imasian roha per bagasoni. Jala unang masohok pare deoni bay sangap tu Jehovah na badiai. Omma na didok na tu hitam markantati. Lapatan na edeho kamu ma di Jehovah ede nai baru. Alani marolo-polo mahita pasangapon ibana diaka edetai. Amen martanyang mahita. Tuan Jehovah na marabangsa di bano gijang nungatakas behutang kami hatam. Nagabi buhal ni ngulu nami buhal ni partodyon nami. Diganu aka perdalan nami. Tuhan di batas leu madihami rohana ringkas. Lama kanguluhon ngulu na marede. Di tonga-tonga ni ngulu nami lau pasangapoko. Nabadia doho ali Tuhan di bata. Sangap doho dihami akan atinopam. Tuhan di bata na marhabangsa di bano gijang saya si maroham. Saya si sang kedusak malusun nami. Nahulah kami disiganu akan ngulu nami.
Olam mengasahun Yesus Kristus anakmu nesesedei martaya kami Tuho. Amin. Shalom jala horas madihita saluna akadongan sapor siang.